Join us to visit the lower Duden Waterfalls, the natural wonder sites most visited around Antalya city center. Acompáñanos a visitar las cascadas Bajas de Duden, las maravillas naturales más visitadas del centro de la ciudad de Antalya. The lower Duden Waterfalls is part of Duden Park, and it is located in the beautiful area of Lara in the municipality of Murat-Pesa, Antalya. Las cascadas del Bajo Duden forman parte del Parque Duden y están ubicadas en la hermosa zona de Lara, en el municipio de Murat-Pesa, Antalya. It is the most impressive and eye-catching part of the Duden River, and it is open to the public day and night. Es la parte más impresionante y llamativa del río Duden y está abierta al público día y noche. The river runs about 10 kilometers from the north of the central Antalya to meet the Mediterranean Sea in the southeast coast of the city, falling directly from a 40-meter rock cliff. El río recorre unos 10 kilómetros desde el norte de la zona central de Antalya hasta desembocar en el mar Mediterráneo en la costa sureste de la ciudad, cayendo directamente desde un acantilado de roca de 40 metros. Following the path along the edge of the cliff from where the waterfall begins to fall, we can find different viewpoints to contemplate the waterfalls at different angles and distances. Siguiendo el camino al borde del acantilado, desde donde la cascada comienza a caer, podemos encontrar diferentes miradores para contemplar las cascadas en diferentes ángulos y distancias. Like the splendor of the waterfalls, the views of the calm Mediterranean Sea transmit immense peace and tranquility. Al igual que el esplendor de las cascadas, las vistas del mar Mediterráneo en calma nos transmiten una inmensa paz y tranquilidad. Definitely, this beautiful attraction is a must-visit destination for nature lovers and those who enjoy outdoor activities. Definitivamente, esta hermosa atracción es un destino de visita obligada para los amantes de la naturaleza y quienes disfrutan de las actividades al aire libre. Thank you very much for your time. If you like it, click subscribe and share it. See you in the next video. Bye!
Muchas gracias por tu tiempo. Si te ha gustado, haz clic, suscríbete y compártelo. Nos vemos en el próximo video. ¡Hasta luego!